Baba la khao dikha mane moi tu etu tu manu laga theng tu nahobo koina moi la bi mon te doubt thakise. Acha, sob ke morom Krista salam janai di ase. Aji apna khan dikhi kena jani jaise, ekdam khushi khobor ase, good news na. Moikhan bishi din rukhi kena aha laga yate ekdam bhal khobor, Isor la morom etu janai dibole karne aji la video eninka banai kena ase. Light bi nai, bishi dikdar pa ase, hoile bi banabole olai. Yate baba khan tahan toh bimar bhal hoi kena, theng khao toh bhal hoi jai kena, tahan etia mon te jabole ase. Etu karne aji rati eninka moikhan yate ahi kena ase. Toh ekdam khushi khobor, apna khan para alag alag te bishi modot kurise. Moi laga side te bi ekdam special apna khan ke thanks di ase. Aro yate baba bi kiba ekta apna khan ke kobole mon jai thakibo etu para. Etia tai laga bimar bi kinika koise doctor khan para, etu bi tai he koi dibo na baba na. Doctor khan para kinika koise aro kinika apni bhabna korise, khushi ase nai, etu khan bi ekbar apni la bhabna te ki ase ekbar koi dibi de. Bimar toh etia toh bhal ase, bishi nam bi najana, chuku bi nadekha manu khan bi bishi modot kurise, toka poisa para bi, pratna para bi, etu para toh bishi khushi paise, bishi thanks di ase. Etia toh ama khan bimar bhal hoi kini kali ghorai jabole ase. Etu karne bhal hoi kini eneka jai ase de koi kini janai dia ase sob manu ke. Khushi para bimar bhal hoi kini jai ase koi kini janai dia ase. Doctor khan ba kina koise? Doctor khan toh olop ek mohina pachote aro ekbar gha toh, bimar toh aro ekbar test kuribole ahibi ek mohina pachote, eneka koise. Sob bhal hoi jabo koise na? Hoi, sob bhal hoi jabo. Bishi khushi ase na kini ase? Hoi, bishi khushi paise. Sob manu loi, kiman manu moi ke modot korise, sob manu logote Isor nam te thanks di ase. Bishi khushi paise. Khushi pai kini, bimar bhal hoi kini, etia ama khan toh kali eneka ghorai jabole ase bosti te. Dikhi ase, aji bi baba toh bishi khushi ase, tai bimar bhal howa para kotha bi etia toh pura free hoi jaise. Acha, age te tahan log kotha kura time te Bajaj Dimapur te ahibole naparise koile bi Mon laga hospital te sabi kena koise na. Acha, ekdam khushi khobor ase, moikhan pratna kuri kena shuru kura nishina, aji last tak pratna kuri kena khotom kuribo de koina moikhan enika aji enika aha laga ase, takhan jabole ase, etu karne pratna bi loi lise moikhan. To aji last laga video takhan thanks dia laga, bishi manu alag alag para modot kura laga, aro yate tai la bacha ekta bi ase, dangor wala didi toh jai ase tai, aro yate tai laga baba laga chukri ase, chutu wala na, apni bi ekbar ahibi phale. Ini phale ahibi. Bishi mon dukh thakise apna na. To baba laga bimar, tai laga theng tu etia to khao to bhal hoi jaise, apna bishi mon dukh thakise. Apni kinika bhabna ase? Kobi to. Moi kobole mon thaka toh apni khan ke bishi thanks. Kobole bi napara laga ekta. Aro moi hospital te thaka time te bi, tai operation lua time te bi, apni khan para enaka madad kurise de koa time te bi, sukur pani olai kena enaka thakise. Aro etu kokai Chakhambiu na ki ase, Robert, kokai Robert, moi Set your screens on fire. Tai bi madad kuri kena hospital te moi jun thakise. Enaka time te moi bi tai ke sai kena bi, aya, najana manu, moi para tai ke bi kun najani na thakise. Enaka dikha time te toh tai ke bishi khushi pai kena, tai ke sai kena bi moi kandise. Hoile bi moi kanda la de tai ke dikhai dia nai de moi. Moi side te jai kena kandise de. Aro apni khan para enaka madad kurise. YouTube te hali kena ena koa time te bi moi eneka khushi paise, kobole bi napare. Hoile bi etia bi moi kobole mon thaka toh, baba, poila aha time te bi poisa de ni ki lobo na koina mon dukh thaka time te kokai para tai laga YouTube channel te hali dise. Enaka hali dia time te apni khan para kiman jun para bi madad kurise, apni khan ke bi bishi thanks di ase. Aro etia baba moi jun eklai thaki ase, ghor te bhara ghor loi na thaka apni khan bi jani ase etu toh. Aro moi jun eklai thakia time te bi enaka ki khabo na koina enaka bi nai. Kile mane apni khan la, apni khan pra dia laga poisa pra. Etu karne bishi thanks. Aro moikhan bi prathana kura time te toh napauribo de, enaka koina. Moikhan pra toh eku dibole nai apni khan ke. Hoile bi prathana te toh hodai apni khan la kun pra moikhan ke modot kurise, etu khan ke bishi dangor blessings pabo, pabi de koina moi toh enakai pray kuri de. Aro baba theng kinaka berabo na koina moikhan toh aha time te bi enaka thakise hoile bi etia bhal hoi kena moikhan kali morning move kuribole ase Mon village te. Apni khan laga prathana dangor hoi kena tai la theng toh eman bhal hoise. Etu khushi pra moi aji ena kobole mon thaka aro apni khan ke bishi thanks etu janai di ase. Thank you. Ulta baba nohoi na chukri pra hi bishi kotha pare ase. Ekdam Isor pra talent bhal dise. To khushi khobor, yate moi logote hodai brother, utu bhuini pra to Robert matise, Robert nohoi de, Nobert ase. To naam bhal dise aji to taike. To taike bi ekdam khushi ase. True, tai thaka karne he yate baba khan log pabole para la ase. Etu pra brother, apni bi ekta kotha toh koi dibi, apni kinika khushi pai na napai? Moi jun iman dukh kuri kena, hoi, modot toh alag khan kurise, hoile bi moi jun bi bhabna te bishi dukh paise na. Enika kute bera time te toh apni bi etia toh tar bimar toh bhal hua dikhi ase, toh apni la mon te kinika bhabna kuri ase? Moi bi muk para olabole napara la khushi kotha kobo. Bhabana te tu uthai kena napara laga khushi ase. Aro muk para tu olabo napara la khushi ase. Shuru te ahi kena tai laga ghao dikha time, baba laga ghao dikha time te, moi tu, etu tu manu laga theng tu nahobo koina moi la bi mon te doubt thakise. Hoile bi aji sa tu Isor laga morom para tai laga theng tu miracle kurise, healing kurise, bhal kuri dise. Bishi asurit ami khan bi enika dikhi ase. Etu para moi bi eni baba ke aji Isor para morom kuri ase. Etu nishina he hodai Isor ke napahori kena pratna yad kuri thakibi aro church aha jaha kuri dibi koi kena etu bi koi di ase, bosti te jaile bi. Aro bosti te thakile bi ami laga family aro sati laga family napahori kena pratna te yad kuri dibi koi kena etu bi request kuri di ase. Aro kali morning jabole ase baba aro bhuni. Tai duijun ja homoi te bi engine biya hobole laga nohoile ba hawa biya hobole laga, log pabole laga, etu khan sob Isor para rokhai di kena bhal para jai kena bhal jiwan bosti te punchise koi kena khobor wapas ahibole laga homoi dibi koi kena Isor ke etu homoi mangi di ase. Aro aji para ami khan alag alag hobole ase. Kali morning tu taratari koi kena ami khan ekjon ke log pabo pare, napabo pare, enika ekta hoi jabo. Etu para aji para bi moi tai jun laga jiwan te bi safe journey koi kena koi di ase. Thank you. Thank you. Iman bhal para wish kurise. Yate moi la maiki cameraman ase. Camera kuri ase. Etu para tai bi kiba ekta koi dibi kobole mon ase. Ephale ahibi. Etia toh baba laga bimar bi bhal hoise. Toh tai bosti jabole ase. Toh moi jun bi eni pratna te yad kuri thake. Toh etu para apuni bi, apuni la mon te bi kinika bhabna ase, ekbar koi dibi viewers aro family members khan ke. Moi bi family members khan apni khan la opor te kole mon ja toh bishi khushi. Etia moi la akhi te brother aro buini para koa nishina kobo napara la khushi na ami khan. Mane eni ami khan la dikhi kena hat para uthai le bi uthabole napara nishina hoi. Moi bi ena bhabna kurise. First te dikha time te toh eni moikhan bhoi para aro baba bi toh etia toh bura hoise. Toh iman bimar toh kina tai bi bukhibole parise na, enika kurina moi bishi morom aro bhoi thakise de. Toh etu nishina operation bi kina kuribo, etia toh tai toh jawan bi nohoi, bura manu ase. Ena kurina bishi mon dukh, tai ke sai kena bi enika aro ni bosti te enika thaka ase, tai ahina ena dikhi na morom bi lagise hoile bi aro tai la ghao dikhi kena aya bukhibole para nijor para yad kuri sai na bishi bhoi aro morom thakise. Hoile bi Isor la morom para, ami khan la morom para bi tai ekdam dangor Isor morom thaka para na, poisa aro tai dawai bichi loti Isor morom thaka para tai bishi bhal para etu ghao toh bhal hoa suka etu dikhi ase, etu karne bishi khushi paise de koina apni khan para koa nishina poisa toka para aro prarthana te madad kurina baba karne ena kuri dia karne bishi khushi paise. Moikhan sob bi apni khan ke yad kuri dibo prarthana te, aro apni khan bi narukhi kena hodai Isor ke jani na thakibole karne prarthana te yad kuri dibi de koina moi bi etu koi di ase. Thank you. Aro eku kobole ase nai? Nai koise, ephane. Thik ase, to etia koise ekdam khushi ase, sob manu para nijor la mon te ki ase etu koi dise. First video moi Chingpin laga banaise, to tai murise, hoile bi yate second yate baba laga banaise, to etia to ekdam khushi khobor ase, bhal hoise. Aro etia bi Chomu phane ekta sister ekta tai bimar howa laga moi apna ke donation bi mangi kena rakhise, to tai bi kinika ase, etu khan bi moi update kuribole try kuribo. Aro enika tahan karne bi prarthana madad kuri dibi de koina, kunba toh bhal hoise aro kunba toh etia bi bimar hoi kena bi ase, etu karne morom kuri kena family members, viewers khan prarthana te yad kuri thakibi de koina apna ke etu kotha para koi di ase. So yate kiman manu ahise, sob ke khushi aro apna madad kuri dia karne, sa karne thank you koina, aro notun video te jaldi log kuribo de koina etu koi di ase. Thank you and God bless you.